Hello. Nyob zoo os, hnub no tuaj thaij nees, sab kawg nkaus li tau ib pliag. Cov zoo nkauj xwb na, twb cov daim las, twb cov daim las xwb na cov no. Tus hluas nkauj no tsis tau muaj tus na. Tus phej no kuj tsis tau muaj tus thiab. Leej twg nyiam sau ntawv tuaj tau qab no. Leej twg nyiam sau ntawv rau kuv no kuv tsis yuav kis, kuv yuav ib tug, kuv yuav ib tug no 5000 kij tos ib tug tib neeg. Nws qhab tuas ces kuv yeej muab li ntawd. Dag xwb, nws yog ib tug neeg coj zoo thiab nws hais lus zoo kawg zoo nraug kawg na. Leej twg nyiam los kuj tiv tau na, nws lub npe hu Su Vin. Kov like ntau ntau rau nws. Paj Yig, Paj Yeeb, Maiv Yeeb. Zoo siab los? Thaij video. Hello, hais tau mas. Kuv lub npe hu ua Yeeb, kuv xeem Thoj, kuv nyob Suav teb Paj Tag Lag tuaj. Koj puas tau muaj tus hlub? Kuj tseem tsis tau muaj tus hlub. Tau muaj los? Tsis muaj thiab. Koj puas xav tau tus hlub nyob teb chaws no? Teb chaws no kuj sim sim nyob thiab. Peb tsis txawj hais lus Thaib, lawv tsis kam yuav. Yog hais tias nim nrog kuv mus nyob tim Suav mas ok mas. Tus twg, tus koj xav tau mus nyob tim Suav? Tus ntawd los? Koj puas kam mas? Yog koj kam no tau koj los ok mas. Kuv kam kawg. Kam kiag ces mus tim Thaib mus tim Suav tau. Li ntawd. Ua tsaug, ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ. Tau mus a, mus lawm. Nyob zoo, nyob zoo. Nyob zoo na, no yog Phej Voos thiab Phej Su Vin na. Tus no yog tus Nab Cos na. Nyob zoo, hnub no peb yuav mus dab tsi? Tiv nooj.